Good afternoon. Hey, come here. Wetin you come do here? Nothing. I say wetin you come find here? I come find my friend. You come find your friend? Inside this kind place? Yes, sir. Are you up to 18 years? No. Okay, you're not up to 18 years. Yes. So wetin you come do here? I come find my friend. You come find your friend. Oh, yeah. Hey! Come here. Mumu, idiot, poor man pikin. Na me dey call mumu. You get luck. Hey! So small boy don dey enter this kind place. No wahala, you get luck, I no get your time. I need to be wise. Oh boy. Na who be that? Ah, well done o. Who you dey find? Abeg no vex, I dey look for person. Who be that? I been follow my boss come here yesterday night. So my boss come here to come carry girl. So when I dey pass here, I get one girl wey I see wey stand here. So the girl come dey give me green light, like she dey call me, but I no wan answer am based on say I dey with my boss. So I come reason the matter say today, like when day don break, I go come. So that's why I come here, I come look for am, but be like say I no dey see her. She no dey. She no dey around? Eh. Hey, I wan come do now. Ah ah, you dey see me here? Hmm? Full package like me, no see me. Which one be how you wan do am? Eh. Hey, this man. So two of una dey do the same work? Ah ah, na me be the chair lady for here. Na me dey carry pass. Me dey see. Eh, you mean am? Just dey play. Eh, hope say your price no high. No. Eh. Just cheap me. E cheap? Eh. So like how much you dey collect now? 45K. What's going on here? 45K? Eh, na. For wetin na? I no understand. I no want am. I dey expect like one five, 1,000 for me. May God punish you. You dey mad. I no understand. As I dey like this now, ma collect one five, 1,000. I don't understand. Wait, I no understand. E big pass 1,000. Wetin dey talk? Ma go front. So wetin I wan use one five do? One five go feed me for here, or you go pay for where I dey stay? E be like say you dey craze. Eh? You wan ma come pay 45,000 for wetin? Na goat dey there. You dey mad? Eh? Poor man. Abeg go front, ma see better customer. Eh? You know say that 45,000 now, if I can enter Casablanca, you know how many girls I go pack? Eh? I go pack girls, put inside one big bus, carry them, drive enter here. Come dey tell me say ma pay you 45,000 for wetin? Stop that rubbish o. Oga, go front, na 45 I dey collect. If you no fit afford am, go front, poor man. Oya, ma give you one six. I need to be wise. God punish you. One eight ko. Oga, no come give me bad luck today na. Which kind problem be this na? Eh, oya, get out na. Oh. I go tell people say they sell bad market. If I comot from here now, eh, nobody go find you come here. Na you no go see your own customer. Thank God say no be you I find come. Person wey I find come no dey. E go send there for no come meet you. Abeg, get out.